T'as bien mangé, mon cœur ? Top. J'ai tout fait avec amour, tu sais. Bah ça, j'en doute pas. T'as envie de quelque chose d'autre ? De quelque chose d'autre ? Ouais, je pense à plein de choses, ouais. Genre un dessert, par exemple. Non, non, ça va, merci. Ça va, j'ai plus faim. Ok. Tu vois, je suis surprise parce que je pensais pas que ça irait aussi vite. Je vais t'expliquer ce qui va se passer du coup. Tu vas commencer par avoir du mal à respirer. Et puis tu vas ressentir une petite brûlure là, juste là, au niveau de ton estomac. Puis tes membres vont se paralyser petit à petit, bientôt tu pourras plus bouger du tout. Alors tu commenceras sûrement à vomir, mais ce sera trop tard. D'ici 2 à 3 heures, tu t'étoufferas dans ton vomi. Faut pas que t'aies peur, chaton, je vais être là tout le temps. Ah, je trouve cette situation un peu cocasse, ouais. Je pensais pas que t'irais jusque-là. J'ai toujours admiré ton sens du spectacle et la férocité avec laquelle tu t'emploies à me surprendre, mais là Bravo, mon amour, bravo. Ah, tu m'as séché, là. Putain, tu t'es surpassé, quoi. Je t'ai aimé, tu sais. À en crever. Jusqu'à ce que tu deviennes cette connasse, là, pleine de haine. Je suis sûr qu'on aurait pu vivre de belles choses, toi et moi, c'est dommage. C'est dommage. T'as essayé de m'assassiner, quoi. Pauvre fille. J'ai échangé nos assiettes. Tu veux un petit peu de vin pour faire passer tout ça? Faut te faire foutre. Oh, ça va. Sans rancune. Je t'aime. Huh?